السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं Bugün de ben Hazreti Müslim Maud'un söylediği bazı olaylardan bahsedeceğim. Bunlar vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının farklı açıdan aydınlatmaktadır. Ayrıca Hazreti Müslim Maud'un hayatının bazı konularla ilgilidir. O kendisiyle ilgili şöyle buyurur: ben ilmen size anlatmak istiyorum. Ben vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a babam olduğundan dolayı iman etmedim. Tersine ben 11 yaşındayken kesin olarak karar verdim. Eğer benim araştırmam sonucu vaadilen Mesih yalancı çıkarsa evimden gideceğim. Elhamdülillah ben onun doğruluğunu araştırdım, anladım ve o vefat ettiği zaman benim yakinim, benim imanım çok ilerledi. O daha da parladı, daha da ilerledi, daha da O diyor ki ben vaadilen Mesih Aleyhisselam'ın eline el verip biat ettiğim zaman 10 yaşındayken benim içimde bir öyle bir nurlanma oldu ki beyan etmem mümkün değildir. Vaadilen Mesih Aleyhisselam vaadilen Mesih Aleyhisselam nasıl dualar için motive ediyordu. Bu konu anlatırken o şöyle der: Allah'ın Resulü vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala söz vermişti. Ucibu kulla duayka illa fi şurakayka demek suretiyle. Ben senin dualarını kabul edeceğim. Senin akrabalar haricindeki duaları ben kabul edeceğim diye Allah ona söz vermişti. O şöyle buyurur, diyor ki Henry Martin Clark mahkemesi esnasında ben 8-9 yaşındaydım. Vaadilen Mesih Aleyhisselam bana bile dua için diyordu, dua et diyordu. Evde çalışan hizmetçilere, ister erkek ister kadın kim olursa olsun, onlara dua için ricada bulundu.
Bakın Allah-u Teala ona duaların kabul edilmesiyle ilgili söz verdiği halde o diğerlere ricada bulunuyordu. Eğer onun hali buysa bizim bu konuda ne kadar titiz olmamız lazım. Daha çok titiz olmamız lazım. Hazreti Emirül Müminin diyor ki öcübü kulla duaya ka ilhamın bilmeyenler olabilirler. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bir mahkemeye açılmıştı. Bir akrabalarla ilgili ailesi bir mahkeme açmıştı. Ve Vadil Mesih Aleyhisselam'ın abisi Mirza Gulam Kadir merhum hazretleri ailesi tarafından bu mahkemeye gidip geliyordu. O devlete bir hem yetkiliydi. Mirza Gulam Kadir Bey mutlak suretle mahkemenin kazanılacağına inanıyordu. Çünkü atalardan beri, öteden beri o araziler Vadil Mesih Aleyhisselam'ın ailesinin mülküydü. Vadil Mesih Aleyhisselam dua ettiğinde Allah-u Teala ona vahiy ederek senin bütün dualarını kabul edeceğim, akrabalarla ilgili dualar hariç diye vahiy indirdi. Bunun üzerine Vadil Mesih Aleyhisselam'ın ailesine mahkemenin kazanılmayacağını ve Allah-u Teala'nın ona bu şekilde söylediğini anlattı, bildirdi. Alt mahkeme ailesinin lehine karar verdi ama üst mahkemede karar bozuldu. Bunun üzerine Vadil Mesih Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala söz verdikten sonra mahkemenin kazanılması nasıl mümkün olabilirdi? Bunu Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh başka bir şeyde anlatıyor bu dualarla ilgili. O doktorlara bir şeyler anlatıyordu bu konuşması esnasında. Avrupa'da bir ciddi bir hastalık varsa doktor heyeti oturur. Aralarında danışırlar. Ama bazen bizim ülkelerimizde işte bir hastaya tedavi ettikleri zaman doktorlar zanneder ki ben çünkü tedavi ediyorum, ben doktorum, onun için gerek yok kimseyle danışmama. Hazreti Sara Begüm'ün hastalığıyla ilgili bir konu vardı. İşte o çocuk doğduğunda vefat etmişti. Bu olayla ilgili anlatıyor Müslim Maud radıyallahu anh ki doktorlar birbirine danışmaları gerekiyordu. Eğer birbirine danışsalardı belki de bu can kurtarılırdı. Bundan dolayı şöyle buyurdu. Eğer vaad edilen Mesih Aleyhisselam'a Allah söz verdiği halde o dua için bu kadar ricada bulunuyorsa, bu kadar birbirine diğerleri dua için motive ediyorsa, o zaman bizim haddimiz nedir ki biz aramızda danışmayalım ve duaya yönelmeyelim. Kendisiyle ilgili şöyle anlatır. Doktor Muhammed Hüseyin Şah Sahib'nin evinde bir keresinde Doktor Mirza Yakub Bey geldi. Emekli bir hakimin geldiğini ve vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın görüşmek istediğini söyledi. Bu vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın son hastalığı esnasındaki olaydır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam dedi ki ben de hastayım ama bizim Mahmud da hastadır. Ben daha çok onunla ilgili endişeliyim. Ona siz tedavi edin. Çünkü vaad edilen Mesih Aleyhisselam ileride onun Müslim Maud olacağını biliyordu. Onun için onunla ilgili daha çok endişe duymaktadı o sağlığıyla ilgili. Duvar mahkemesi herkes tarafından bilinen bir olaydır. Cemaat tarihinde muhalif olan bazı akrabalar cami ve Ahmediler arasında bir duvar örmüşlerdi.
ve böylece Ahmedilerin camiye gitmelerini yasaklamışlardı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu der ki muhalifler kazıklar çakmışlardı cami ve cemaatin fertlerinin arasında ve amacılarına göre, hedeflerine göre Ahmediler oradan geçeceklerdi ve bu kazıklara takılıp düşeceklerdi. Bunun üzerine bazı Ahmediler bu duvarı yıkmak istediler. Vaad bin Mesih Islam dedi ki bizim işimiz kanuna itaat etmektir, kanuna başvurmak ve ona itaat etmektir. İşte ben o zaman çocuktum. Bana Allah Teala o zamandan beri gerçek rüyalar gösterirdi. Ben bir rüyada duvarın düşürüldüğünü ve o gün yağmurun yağdığını ve birinci halife Hazreti Mevlevi Nuruddin Hazretlerinin mescid tarafından geldiğini rüyamda gördüm. İşte mahkeme kararını verdiğinde duvar yıkıldı ve o gün hem yağmur yağdı hem de ders verdikten sonra birinci halife hazretleri geri geldiğinde duvar yıkılıyordu. Ben rüyamı kendisine anlatmıştım. Onun için onu beni görür görmez dedi. Mia Mirza Bey, bugün senin rüyan gerçekleşti. O zamandan bahsederken şöyle diyor. O zamanlar Vadl-i Mesih Aleyhisselam'ın hayatında muhalifler cami kapısına kilit vurdular, onu kapattılar ve Vadl-i Mesih Aleyhisselam o zaman evinde cemaatin kılınmasını cemaatle namaz kılınmasını sağlıyordu. Bu insanlar dolaşarak Vadl-i Mesih Aleyhisselam'ın evine ulaşıyordu. Sonra Allah'ın lütfuyla o duvar yıkıldı. Şimdi Kadiyan'a gidenler gidip görüyorlar ne kadar güzel yollar yapılmıştır. Çocuklara motive etme konusunda, onların gönlünü alma konusunda bir olay anlatıyor Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu. Ben diyor çocuktum, hatırlıyorum. Bizim annemiz bazen kızdığında bunun kafatası küçüktür derdi benimle ilgili. Çok iyi hatırlıyorum. Vadl-i Mesih Aleyhisselam derdi ki bunda ne var? Rotiken meşhur avukattır ve bütün dünyada, bütün ülkede onun şöhreti bütün ülkenin dört bucağında vardı. Onun kafatası çok küçüktü. Onun için bunda bir şey yoktur. Eğer bir kimse evladını ilm ve irfandan mahrum bırakıyorsa, onun kafatası büyük olsa bile o aslında akılsızdır. Eğer bir insanın kafası Allah'ın kim olduğunu, peygamberin kim olduğunu, Kur'an'ın ne olduğunu anlamıyorsa, onun kafatası büyük olsa da ne işe yarar? İşte bizler Allah'a, peygamberi ve Kur'an'ı anlamalıyız, ona yönelmeliyiz, dikkatle onu anlamaya çalışmalıyız. Devlete olan itaat konusunda şöyle der. Ben çocuktum. Vadl-i Mesih Aleyhisselam dilimden o zaman devlete itaat edilme konusunu duydum. Ve ben buna o kadar sapasağlam o şekilde bağladım ki ben hem arkadaşlarımla hem bazen cemaatin büyükleriyle bu konuda tartıştım. Onlarla ihtilaf ettim. Bazen insanlar diyebiliyorlar şu konuda efendim biz devlete itaat etmemeliyiz diyorlar. İşte devlet eğer şer'i konularda bize engelliyorsa onlar şeriyete muhalif olan şu konu bize itaat etmemeli diye bazıları söylerler. Müslim Maud Hazretleri diyor ki
कि İngilizler arasında da zalimler, gasipler, hak çiğneyen insanlar vardır İngilizler arasında. Diğer milletler içinde de böyle insanlar var. Bunlar arasında iyiler var. Diğer milletlerde de insanlar var. İşte İngiliz hükümetinde rahmeti olan kişisel özgürlüğe en az karışmalardır. Ve onların müdahale etmediği konular arasında dini özgürlük girmektedir ve böyle de ferdi olarak biz dinimizi uygulayabiliyoruz. Geçenlerde bir konferans oldu burada Londra'da. Birisi bana sordu, ben de ona aynen böyle cevap verdim. Burada dedim ki devlet dinimize karışmıyor. Onun için burada Pakistan gibi veya başka ülkeler gibi durumlar değildir. Ahmediyetin yani yasaklanmış Ahmediyete karşı bir o şekilde Pakistan gibi sorunlar yoktur. Diyor ki olabilir başka bir millet burada hakim olsaydı onlar belki daha çok Allah'tan korkak olabilirlerdi. Ama İngilizler gibi onları İngilizler gibi biz dini özgürlük sağlamayabiliyor olabilirdi. Belki şahsen bizimle iyi olabilirdi ama dini konusunda bizim için iyi olmayıp cemaat için zarar olabilirlerdi. İşte bu şu manaya geldi ki İslami hükümet kurulmadıkça biz İslami emirlerini ferdin olarak belki uygulayamayabilirdik. İşte bu manada Vahdel Mesih Aleyhisselam İngiliz hükümetini rahmet diye nitelendirmiştir. Çünkü onlar dini özgürlük sağladılar. Bu manada bu milleti övdü. O kesinlikle İngiliz en iyi adaletli davranandır demiyor. Belki başka bir hükümet daha iyi adaletli olabilir. İşte övünecek olan şey bu milletin başkalarının dini özgürlüklerine karışmamasıdır. Kalem cihadı ile ilgili şöyle der. Diyor ki Allah'ın peygamberlerin kalbi çok ihsan ve iyiliği anlayan ve teşekkür duygularla dolu olur. Vahdel Mesih Aleyhisselam zamanında o bir kitap yazardı. Birileri onun kitabın musavvedesini getirdiğinde matbaadan getirdiğinde veya katip onu yazdıktan sonra Vahdel Mesih Aleyhisselam kendisi ayağa kalkıp giderdi, onu dua ederdi, gidip ona giderdi. Ne kadar derdi bu adam zahmete katlandı. Allah ona en iyi şekilde mükafatını versin. Halbuki Vahdel Mesih Aleyhisselam'ın kendisi bütün gece çalışan bir insandı. Ben Vahdel Mesih Aleyhisselam'a uyurken ben uyuduğum vakitte hep Vahdel Mesih Aleyhisselam'ı çalışırken gördüm ve sabah ayağa kalktığımda da ben onu tekrar çalışırken gördüm. Sanki hiç uyumuyormuş gibiydi. Diğer insanlar da çalışan insanlar vardı. Ve Vahdel Mesih Aleyhisselam onlara öyle teşekkür borçluydu ki onların sanki minneti altındaymış gibi davranıyordu. Çünkü Allah'ın peygamberlerinin kalpleri çok minnettar olurlar. Çok müteşekkir olurlar. Vahdel Mesih Aleyhisselam'ın ashab-ı kiramı Vahdel Mesih Aleyhisselam'ın edebi ve saygı öylesine önem verirlerdi ki onlar Vahdel Mesih Aleyhisselam'a olan saygı karşında kim olursa olsun onun hiç değer vermezlerdi. Vahdel Mesih Aleyhisselam'ın saygı söz konusu olduğu zaman o kimseye
Onlar hiç kimseye onların umurlarında bile değildi. Hazreti Müslim der ki bizim öğretmenlerimiz, bizim anne babalarımız gençlere İslami ve dini edeplerini öğretmelidirler. Bu konuda anne babalar ve öğretmenler hiç onları ilgilerini çekmemektedirler. Onlar bunu öğretmemektedirler. Bazen ben görüyorum gençler birbirine böyle kol kola gezerler. Çünkü anne babalar ve öğretmenler onlara böyle şeyler öğretmedi. Halbuki onlar nasihette bulunsalardı bu gençlere etkilerdi. Ben hatırlıyorum, benim başımdan bir olay geçmişti. Ben bir keresinde bir gencin omuzuna kolumu atıp duruyordum. Oradan bir sahabi geçti ve dedik bu çok kötüdür dedi. Bu iyi değil bu dedi. Bunu ben aklıma gelir gelmez ben onun için şimdi bile dua ediyorum. İçtenlikle ona duacı oluyorum, ona dua ediyorum. Master Kadir Bakş Bey bunu bana söyledi. Bir keresinde bir Subedar Bey Muradabad'da yaşıyordu. Onun da söylediğini hiç unutamıyorum. Bizim annemiz Delhi'den bizim annemiz gelmişti ve orada hatta Lucknow'da sen diye hitap edilir. Büyüklere ister istemez siz derler ama bizim evimizde çünkü aile büyüklerinden hiç kimse yoktu. Onun için biz siz kelimesini öğrenmemiştik. Biz Vadil'in Mesih Aleyhisselam'a hep sen diye hitap ederdik. Evimde ben öyle hitap ederdim 11 yaşına kadar. Allah Teala Subedar Bey mukafatlandırsın. Gurdaspur'da bir mahkeme vardı. Ben konuşma esnasında Vadil'in Mesih Aleyhisselam'a sen diye hitap ettim. Subedar Bey benim kolumdan çekti. Ve dedi ki sen Vadil'in Mesih Aleyhisselam oğlusun ve bizim için adab mahallindesin. Ama bil ki sen kelimesi makamda eşit olanlar için kullanılır. Vadil'in Mesih Aleyhisselam'a bunu kullanmanı ben hiç dayanamam. Bunu hiçbir şekilde ben bunu dayanamam. İşte huzur diyor ki İslam edeplerinde bizim de bununla ilgilenmemiz lazım. Bugünlerde MT'de de elhamdülillah iyi programlar çekilir. Gençler gelir. Güzel çekimler yaparlar ama bir program Rabba'dan onu çekilmektedir ve orada bir murabbi ve vakf-ı zindagi oturmaktadır. Onun ne de oturuş şekli doğrudur ve sandalyede oturup böyle ayaklarını uzatmıştır. Başında takke yoktur. İşte bu tür Rabba'dan böyle bir programın bu şekildeki programın gelmesi hiçbir şekilde dayanılmazdır. Onun için MT'ye buna dikkat etmeli. Program içeri açısından ne kadar güzel olursa olsun ama onu takdim eden, onun sunucusunun eğer durumu iyi değilse, bu çok şeyler dikkat etmiyorsa o program yayınlanmamalı. Özellikle murabbilerimiz bu konularda çok dikkat etmelidirler. Onların bir saygınlık vardır toplum içinde. Onlar vakurlu davranmalıdırlar. Normal bir insan, bir dünyadar bir insan eğer bunu yaparsa o tamam onu insan kaldırabilir, dayanabilir bunu ama bir murabbinin bunu yapmasını insan kaldıramaz. Bu kabul edilmezdir. Bazı insanlar bu konuyla ilgili bana mektuplar yazdılar. Ravva'dan böyle bir program geliyor ve onun içinde bu edeplere, İslami edeplere uygun davranılmamaktadır diye bana yazdılar. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh şöyle der. Biz küçükken farklı oyunlar oynardık. Ben futbol oynardım. Kadiyan'da bazı gelenler yeni yerleşenler kriket oynuyorlardı ve kriket takımını kurdular.
Bir gün onlar bana dediler ki Vadlen Mesih Aleyhisselam'a git ve onu da çağır. O da gelip bizim sporumuzu seyretsin. Ben gittim, Vadlen Mesih Aleyhisselam bir kitap yazmaktadır. Gelmekteki amacımı ona söyleyince o bana şöyle dedi. Senin topun bu saha dışına çıkamaz. Ama benim oynadığım kriketimin topu dünyanın son kenarına ulaşacaktır inşallah. Bakın Hazreti Müslim diyor, bakın Vadlen Mesih Aleyhisselam'ın topu dünyanın nerelere son haddine kadar ulaştı. Her tarafta onu tanıyanlar vardır. Filipin'dekiler bize izin vermiyorlardı murabbinin gönderilmesine. Oradan da biyetler gelmektedir. Bir kişi Filipin'den bana 3-4 gün onu yazdı ki bu benim biyet mektubum dedi. Bana kitaplar gönderin. Ben her nerede İslam hizmetini veren birisi varsa diye duydum da ben mutlaka oralara irtibata geçirim. O yazıyor, ben Encümen Himayete İslam'a da mektup yazdım. Ben Londra Camii'nin adresinde bir mektup yazdım diyor. Ben Washington'a da bir adrese yazdım. Bakın Filipin'de bizim hiçbir murabbimiz yok. Ama insanlar içinde kendiliğinden Ahmediyete bir teveccüh vardır, bir ilgi vardır. İşte bu o toptur. Vadlen Mesih Aleyhisselam'ın attı Kadyan'dan attı toptur. Huzur diyor ki Hazreti Emir el-Mu'minin buyuruyor. Şimdi bu o kadar bu olaylar çoğaldı ki insan şaşkın kalıyor. Allah-u Teala nasıl cemaati kendiliğinden tanıtmaktadır. Bazı Vadlen Mesih Aleyhisselam ve halifelerin birisinin tasvir resmini görünce kendiliğinden tanırlar. Derler ki bu kişi biz bunu görmüştük ve bu bize hidayete kavuşturan budur, bize gerçeği anlatan budur. Bir keresinde şöyle buyurur Muslih Maud radıyallahu teala anhu. Dini veya dünyevi çaba sarf etmeden hiçbir insan ödüle layık olamaz. Ödüle mustahak değildir. Vadlen Mesih Aleyhisselam şöyle buyururdu. Bizim zamanımızda her türlü saygınlık artık bana bağlanmıştır. Artık saygının şekli ne olursa olsun o bana bağlıdır. Artık saygınlık kazanılan, izzet kazanılan, şöhret kazanan bize bağlanan muritlerimiz olacaktır veya bizim muhaliflerimiz olacaklardır. Şöyle derdi Vadlen Mesih Aleyhisselam, bakın Mevlevi Sanaullah'a bakın, o büyük bir molla değildir. Onun gibi bir sayısız molla Pencap'ta vardır. Ama onun aldığı şöhret sadece Vadlen Mesih Aleyhisselam yaptığı muhalefetinden dolayı bu kadar saygınlık kazanmıştır. İşte asıl ve gerçek merkezi vücut odak noktası Vadlen Mesih Aleyhisselam'dır. O başka bir yerde şöyle der, bir insan kemale ermedikçe o ödül kazanamaz. Ona ödül verilmez. Vadlen Mesih Aleyhisselam der ki bizimle ilgili olan ancak o bir yere varır. Bize tam ihlasla bağlanan insan yahut bize tam olarak muhalefet eden insan bir şeylere nail olacaktır. İşte onlar eğer rızk kazanıyorlarsa Vadlen Mesih Aleyhisselam'a olan muhalefetten dolayı rızklarını kazanmaktadırlar. İşte kemale ermeden insan hiçbir yere varamaz. İşte insan ben gemilerimi her ne olursa olsun ben gemilerimi yakıp geldim diye Allah'a yürüyen insan nimete nail olur.
Allah Teala kimsenin düşmanı değildir. अगर ये कहकर İhtiyaç olan insanın tam manasıyla Allah'a teslim olmasıdır ve onun kapısına düşmesidir. है कि इंसान कामिल तौर पर अपने आप को İşte böyle yaptığı zaman gerekli olan bütün ilerleme ona nasip edilecektir. İşte her Ahmedi bu konuda dikkat etmeli. İman ettiyse tam manasıyla iman edeceğiz. आप ही आप मिल जाएगी. O şöyle der, ateşin etrafında oturan insana dokunduğunuz zaman onun vücudun her parçası sıcak olur. Durum böyleyken bir insan her şey terk edip Rabbine geldiyse onun içinde Rabbinin vasıflarının yerleşmemesi ve Allah'ın sıfatlarının onda tezahür etmemesi mümkün değildir. İşte Allah için özel olarak kendini değiştiren olana Allah-u Teala özel muameleler yapar. Bundan dolayı da bazen ahmaklar böyle insanları Allah'a zannetmeye başlarlar. Halbuki onlar Allah değildir. Allah'ın sıfatlarının tezahürleridir onlar. नादान उनको खुदा समझने लग जाते हैं. हालांकि वो तो İşte eğer birisi Allah'tan nimete nail olmak istiyorsa बस अगर onun bir tek yolu vardır. Tam maalesef ona teslim olmak. Eğer bir millet kendini bu şekilde teslim ederse o zaman o muzaffer kılınır. İşte bizim cemaatimizden de bazı insanlar sadece sadece bir iddianın yeterli olduğunu zannederler. Halbuki bu doğru değildir. Sadece yalan iddia olmamalı. Allah dünyalık yalan bir karanlıktır ve Allah sevgisi nurdur. İşte karanlık ve nurun bir araya gelmesi mümkün değildir. Ben de hep insanların ilgisini çekerim. Vadlen Mesih Aleyhisselam'a biat ettikten sonra bizim artık diğerlerden her açıdan farklı olmamız gerekir. Allah olan iman, yakin, ibadetler her açıdan bizim diğerlerden imtiyazlı olmamız lazım. पर ईमान और यकीन में भी हमें दूसरों से मुख्तलिफ नजर आना चाहिए और बड़े हुए होना चाहिए. इबादत En yüksek standartlara yükselmek isteyenler, onun için çaba gösterenler biz olmalıyız. Yüce ahlaka sahip olmalıyız. Kanuna itaat etme konusunda en iyi örnek olmalıyız. Kısacası her şeyde bir Ahmedi diğerlerinden farklı olmalı. हम एक मिसाल Vadlen Mesih Aleyhisselam'ın o zaman biz Vadlen Mesih Aleyhisselam'ın dedikleri gibi onu anlattığı gibi o zaman tam manasıyla faydalananlardan olacağız biyetinden. İhsan ve iyilik konusunda o şöyle anlatır. Bir keresinde bir devlet yetkilisi Vadlen Mesih Aleyhisselam'a geldi ve dedi ki bu Kadiyan'daki gayr Ahmedilere iyi davranmanız lazım. इस्लाम से एक मामला में मिलने आए और एक मामला İşte oradaki gayr Ahmediler bazen devlet yetkililerine Vadlen Mesih Aleyhisselam aleyhinde şikayette bulunurlardı ve yalan dolan şeyler söylerdi. İşte kısacası devlet yetkilisi geldi ve Vadlen Mesih Aleyhisselam dedi ki bunlar bakın bunlar buradaki yaşayan insanlardır. Sizin topraklarında bunlar yaşıyorlar. Bunlara iyi davranın. İşte Budeşa diye orada bir kişi vardı. Vadlen Mesih Aleyhisselam dedi ki bunu dedi onu sorun, çağırın ve ona sorun. Her ne zaman onun eline beni eziyet çektirmeye fırsatı geçtiğinde bu bana eziyet çektirdi mi çektirmedi mi buna sorun. Ve bunun tersine benim elime buna bir ihsanda bulunma, buna bir iyilikte bulunma fırsat elime geçtiğinde ben buna sorun. Ben ona iyilik ve ihsanda bulundum mu bulunmadı mı? Bu da orada oturuyordu. O hiçbir şey diyemedi. İşte biz böyle olmalıyız. Biz böyle olmalıyız. O kadar emanet olmalıyız ki eğer evimizde bir kuruş dahi olmasa bizde bulunan emanete hıyanet etmemeliyiz. Başkasının paranı kullanmamalıyız.
Hazreti Muslim Maud radıyallahu teala anlatır. Eğer insan bir eziyete katlanmaya adet edinirse o onun için zor olmaz. Diyor ki ben Validen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum. İbtila, ilahi sınanma veya sınav iki türlüdür. İşte bir iptila insan kendi için insan önerebilir. Bir türlü iptila var. Mesela abdest almak bir iptiladır. Soğuk günlerinde, soğuk havalar estiği vakitte soğuk su vardır. Abdest almak insana zor gelir. İşte Avrupa ülkelerinde insan bunu düşünemez. Ama bizim ülkelerimizde insan bunu anlar. Hava soğuk olduğunda bu abdest almak ne kadar zordur. İşte Allah'ın emridir. Abdest alıp namazı kıl. İşte abdest alırken sıcak su bulunmaz veya bulunur ama o vakit insanın eline geçmez. İşte çok soğuk suyla insan abdest almak zorunda kalır. Validen Mesih Aleyhisselam der ki bu da iptiladır. İşte mümin bu iptiladan da geçer. Ama bu öyle bir iptiladır ki bu konuda mümine yetki verilmiştir. Soğuk ise onu ısıtabilirsin. İşte Allah'ın karar verdiği ve mümine yetkili kıldığı konular vardır. Abdest sıcak suyla alabilirsin. Dışarıda hava soğuksa üstüne sıcak bir şeyler giyinip dışarı çıkabilirsin. Soğuk su evde bulunmuyorsa mescitte bazen sıcak su evde bulunmuyorsa mescitte bazen sıcak su bulunur. İşte oraya gidip abdest alır. İşte benim bu anlattıklarımı işte gelişmemiş ülkede yaşayan insanlar bunu daha iyi anlayabilirler. Kısacası aramızdan birçok kişi bunu anlamaktadır. Pakistan'da, Hindistan'da, fakir ülkelerinde böyle durumun ne kadar zor olduğunu anlamaktadır. Huzur diyor ki, Validen Mesih Aleyhisselam diyor ki, eğer sıcak suda bulunmuyorsa insan tulumbasıyla suyunu çıkarır veya pompayla su çıkarır, değilse bu şekilde nispeten ılık su, toprak içinden ılık su çıkar ve onunla abdest alır. İşte bu insanın elinde eğer bunları insan sağlayabilirse o bunu yaparken insan bu zorluğu kaldırabilir. Oradaki zorluk o eziyetten kurtulabilir. Teheccüde kalktıysa insan kapılarını kapatıp içeride namaz kılabilir. Böyle bir soğuğun etkisini azaltabilir. Dışarı gitmek zorunda, sabah namazı için mescide gitmek zorundaysa üstüne bir şeyler giyinebilir. Hiç değilse bir insan çok fakirse işte onun gele vücudu soğuğa alışır. İşte Allah'ın kanunudur. İnsan eğer bir şeyin adet edinirse o ona eziyet olarak gelmez. İşte bazen biz de görüyoruz. Bazen bizim gibiler işte sıcak elbiseler biz giyinmeye çalışırken bazen fakir bir insan üstüne normal elbiseler giyinip çıkar ve o hiç soğuk hissetmez. Çünkü vücudu alışmıştır. Bazen Hazreti Müslim diyor ki bazen biz gördük bazı hanımlar ateş üzerinde çalışan veya mesleği böyle olan hanımlar bazen alevlerini elleriyle kaldırırlar, çıplak elleriyle ve onlara hiçbir şey hissetmezler. Yani başka bir deyişle
onları bu eziyete bunu adet edindikleri için artık onlara bu eziyet olarak gelmiyor. İşte aynen bunu bir şekilde aynen böyle bir şekilde insan ona eziyet olarak gelen emirlerini alıştıra öyle bir hale gelmeli ki o artık eziyet onun için eziyet olarak kalmasın. Hazreti Musleh Maud ikinci iftiradan bahsetmedi. Ama Hazreti Mesih Aleyhisselam bir yazısında böyle diyor Hazreti Mesih Aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala kadir idi. O hiç kimseye iptilaya düşürmeden, eziyet çektirmeden ilerletebilirdi. Lüks hayatı herkese sağlanabilirdi. Ama o bunu yapmadı. Bunda büyük sırlar vardır. Bakın bir anne baba kız çocuklarını ne kadar sever. Erkekler nispetle kız çocuklar onlara daha aziz olur. Ama bir gün onu çok sevdikleri halde kendilerinden ayırmak zorunda kalırlar. O vakit her iki taraf ağlar ve o dayanılmaz bir vakittir. O hem anne baba ağlamaktadır hem kız çocuk ağlamaktadır. O 14-15 yaş beraber kalırlar. Bu ayrılık vaktidir. Bu ayrılık zamanını bir kimse merhametsizlik ve zulüm diye nitelendirebilir. Ama bu ayrılık neticesinde o kızın birçok meziyeti ve vasıfı kocasının evine gidip ortaya çıkar. İşte aynen bunun gibi bu iptilalar ve eziyetler gelmeden müminin bazı vasıflar ve meziyetleri ortaya çıkmaz. İşte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıflarından bahsederken onun üzerinde her iki zamandan geçti. Hem iyi günleri oldu hem kötü ve sıkıntılı günler oldu. Her iki zamanda onun iyi zamanlarla ilgili, rahat günlerle ilgili insanın vasıfları da onda ortaya çıktı ve sıkıntılı günlerde de insan içindeki meziyetler onda bulundu. İşte insan Allah'a ulaşmak istiyorsa rahat ve nefsani arzularını boşamak zorundadır. İnsan dünyevi isteklerini ölmediği müddetçe, tam manasıyla ölmediği müddetçe ona hayat nasip olmaz. İşte iptilanın ve ilahi sınanmanın hikmeti budur. Hazreti Musleh Maud şöyle buyurur, ben 9-10 yaşındaydım. Ben ve başka bir öğrenci evde oynamaktaydı. Evde bir kitap bulunuyordu. Benim büyük babamın zamanına aitti. Biz o kitabı açtık, okumaya başladık. İçinde Cibrail artık inmiyor diye yazıyordu. Ben dedim ki bu yanlıştır. Benim babama melekler iner, Cibrail iner. O dedi kitaba yazıyor. Niye? Nasıl iner melek? Biz aramızda tartışmaya başladık. Biz Vadlen Mesih Aleyhisselam'a gittik. Her ikimiz de düşündüklerimizi anlattık. Vadlen Mesih Aleyhisselam kitapta yanlış yazıyor. Cibrail bugün de iner buyurur. Hazreti Musleh Maud başka bir olay anlatıyor. Diyor ki işte bu olay öyle bir olaydır ki bazen bunu hatırladığımda hem gülerim, bazen ağlarım, gözlerim yaşar ve bazen de ben ve bu benim gıpta ettiğim, gurur duydum bu olaydır. Bir gün Vadlen Mesih zamanında biz dışarıda açıkta yatıyorduk. Havalar çok sıcaktır. Aniden bulutlar geldi ve Kadiyan'ın yakınlarında bir yerde yıldırım düştü. O kadar şiddetli bir ses gürültü vardı ki biz herkes zannetti ki Kadiyan'da herkes evinde, sanki kendi evinde bu yıldırım düşmüş gibi hissetti.
İşte biz de kalkıp içeri gitmeye, kalkıp içeri evin içine girdik. İşte Vadil Mesih Aleyhisselam, ben çok iyi hatırlıyorum bu olay yaşandığında, yıldırım düşme olay yaşandığında ben iki elimi Vadil'den Mesih Aleyhisselam'ın üstüne koydum. Yıldırım düşerse benim üzerime düşsün ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın üstüne düşmesin. Ben zarar göreyim, o zarar görmesin. Sonra düşündüm, bu ne kadar akılsızca bir düşünceydi. Eğer biz kurtulacaksak Vadil'den Mesih Aleyhisselam'ın bereketiyle kurtulacaktık. O benden dolayı kurtulmayacaktı. İşte diyor ki ben çocuktum. Biz Mevli Abdülkerim Hazretleri son hastalığı esnasında işte biz o zaman çocuktuk. Ben işte ben o zaman zannediyordum ki Mevli Sahib, Mevli Bey hiç bizime ölmeyecektir. Mesih Muhammed'den daha sonra ölecektir. O çok işte coşkulu bir insandı. Bazen çabuk öfkelenebilirdi. Ben onda Elif Leyla kitabının bir iki dersini görmüştüm. Bundan daha fazla onunla benim ilişkim yoktu. O zaman tartışmalar vardı. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sağ meleği ve sol meleği kimdir diye böyle tartışmalar yaşanırdı. Mevli Nuruddin mi sağdır yoksa Mevli Abdülkerim Hazretleri midir? İşte bizim böyle tartışmalar olurdu. İşte birinci Halife Hazretleri'nin bana olan sevgisinden dolayı ben Nuruddin Hazretleri'nin hizbinden sayılırdım. Mevli Abdülkerim'le çok iyi, çok yakın olmadım, çok yakın bir ilişkim yoktu. Tabii ki ben onun o coşku dolu, sevgi dolu onun konuşmalarından ve Vadil Mesih Aleyhisselam'ın sevgisinden dolayı ben ondan çok etkileniyordum. Onun vefatını duyar durmaz sanki üzerimde bir yıldırım düşmüş gibi oldu. Ben bunu dayanamadım. Koşup odama kaçtım, yatağa uzandım. Cansız bir ceset gibi oraya uzandım ve gözlerimden yaşlar akmaya başladı, boşalmaya başladı. Dünyanın sebasızlığı, Mevlevi Bey'in Mesih Muhammed'in hizmeti vesaire düşünmeye başladım. Hep düşündüm. Vadil Mesih Aleyhisselam'a o çok yardımcı, onu sağ koluydu. Onun vefatı Vadil Mesih Aleyhisselam'a ne kadar uzayacaktir. Bunlar düşünüp ben hep ağlıyordum. Bir türlü ağlamamı durmadı. Vadil Mesih Aleyhisselam benim ne kadar umursamaz birisi olduğunu biliyordu. O günkü durumunu görünce o çok şaşırdı. Dedi ki buna ne oldu? Mahmud'a ne oldu? Bunun Mevlevi Bey'le çok ilişkisi yoksa bu böyle üzülmeye devam ederse hastalanır. 1908'den bahsediyor Müslim Maud radıyallahu anh, diyor ki sadece benim için değil, bütün cemaat için çok üzücü bir gündü, üzücü bir senedir bu. O senede Allah'ın bizim cesetlerimizin ruh mahiyetinde olan ve benim karanlık dolu kalplerim için nur olan zatı yani Vadil Mesih Aleyhisselam bizden ayrıldı. Onun ayrılışı bu bir ayrılık değil. Bir kıyamet üzerimizde kapanan bir kıyamet idi. O gün bir tek düşüncem aklımda vardı. Eğer bütün dünya Vadil Mesih Aleyhisselam'ı terk edip giderse ben onu terk etmeyeceğim ve Vadil Mesih Aleyhisselam'ın mesajını dünyanın dört bucağına gerekirse ben tek yaymaya çalışacağım. Hazur Hazreti Mirun diyor ki bakın hepimiz şahidiz. Hazreti Müslim Maud bu sözünü, bu vaadini nasıl gerçekleştirdi ve bizim için o doğru yolları bizim için aydınlattı. Allah-u Teala bize de onun gibi sözlere sadık kalmaya nasip eylesin. Şimdi ben iki cenazeyi kıldıracağım. Bir hazır cenazesi var. Hazur soruyor cenaze hazır mıdır diyor oradakilere. Hazır cenazesi Süreyya Begüm ayettir.
İşte Manchester'da yaşıyordu. 11 Kasım'da vefat etti. Musa'ydı kendisi. 77 yaşında vefat etti. Muttaki bir kadındı. 6 erkek 4 kız çocuğu var. Birisi Manchester'ın zaimidir. Kız da Sadr Lajnadır. Allah derecelerini yükseltsin ve çocuklarını onun iyilikleri üzerine devam ettirmeye nasip eylesin. İkinci cenaze Mahmud Abdullah Şebuti Bey'indir. Şebuti Bey 9 Kasım'da 2014'te vefat etti. Babası onu Cami-i Ahmediye Rabba'ya göndermişti okumak için, tahsil görmek için. Orada o Mevlevi Fadıl diploması aldı. Şahid diplomasını aldı. Ve ondan sonra Yemen'de murabbi olarak tayin edildi. 24 Mayıs 34'te dünyaya geldi. O babası ilk Yemeni Ahmedi'ydi. Yemenli Ahmedi'ydi. Babası 52'de onu Cami-i Ahmediye Rabba'ya gönderdi. Orada camiada tahsil gördü. Mezun olduktan sonra mezun olan ilk yabancı idi. Camiadan şahit diplomasını aldı. 1960 senesinde murabbi olup Yemen'e geldi. Babası gelmeden önce ona Rabva'da birisiyle evlenmesini istedi. Sonra Seyyid Beşir Ahmed Şah Sahibi'nin kızıyla evlendi. Bu Seyyid Abdur Sattar Şah Sahib ve Halifatul Mesih Rabi'nin akrabalardır bunlar. Şebuti Bey'in oğlu yazıyor. Babası hep anlatırdı. Camianın çocuklar sabah namazını Mahmud Mescidinde kılarlardı ama babası Mescid Mübarek'e gidip orada namazını kılardı ve Hazreti Mirza Beşir Ahmed Sahib radıyallahu teala anh'la sabah yürüyüşüne çıkardı. 1970 senelerine kadar orada Yemen'de murabbi olarak çalıştı. Sonra komünistler iktidara gelince her türlü dini faaliyetler durduruldu. İşte cemaat ona bunun için dini faaliyetler durduruldu ama o yine de işte adın o cemaatinin diğer faaliyetlerini sürdürdü. Yönetimle ilgili faaliyetini sürdürdü. Adın Üniversitesi'nden camisinde namaz kıldırıldı. İşte bu Ahmediye ait bir mescitti. Sonra Ahmedi vefat ettikten sonra onun çocukları bu mescidi geri aldılar. Varisleri geri aldı. Bunun üzerine Şebuti Bey kendi evini mescid olarak verdi. Ve o cemaatten hiçbir şey almazdı. Toplanan bu tür çendeyi merkeze gönderirdi. İlk mübelligleri Ravva'da ev için toprak tahsis edilmişti. Ama onu da almayıp cemaate başladı. Ben Abdülvahhab bin Adem Gana mübelli ile ilgili vefatının murabbi ile ilgili anlatmıştım. O da bunu aynen bu şekilde yapmıştı. Şebuti ve neslinde hilafet sevgisini aşıladı. Çok akrabalarla çok iyi davranan bir insandı. Onun arkasında bırakan hanımla ilave
haricinde 5 erkek çocuğu var, torunlar var. Bir oğlu Kanada'da yaşıyor. बाकायदा इनसे मुलाकात में ताल्लुक़ रखते थे. Nasir Ahmet Bey İngiltere'de yaşamaktadır. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükselsin, cennet mekan eylesin ve çocuklarını iyiliklerinin devam ettirmeye nasip eylesin. कनाडा में हैं और नासिर अहमद साहब यहाँ यूके में ही हैं. अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी इनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله